Chapitre 25. Les hommes, dit le petit prince, ils enfournent dans les rapides, mais ils ne savent plus ce qu'ils cherchent. Alors ils s'agitent et tournent en rond. Et il ajouta, ce n'est pas la peine. Les puits que nous avions atteints ne ressemblaient pas aux puits sahariens. Les puits sahariens sont des simples creuses dans le sable. Celui-là ressemblait à un puits de village, mais il n'y avait là qu'un village, et je croyais rêver. C'est étrange, dis-je au petit prince. Tu es prêt, la pluie, le sol et la corde. Il retoucha la corde, fit jouer la pluie. Et la pluie gémit, comme gémit une vieille girouette quand le vent en entend dormir. Tu entends, dit le petit prince, nous réveillons ces puits et ils chantent. Ce ne voulait pas qu'il fît un effort. Laissez-moi faire, lui dis-je. C'est trop lourd pour toi. Lentement, j'ai hissé le seau jusqu'à la margelle. Je l'installai bien dans mes oreilles, durant le chant de la pluie, et dans l'heure qui tremblait encore, je voyais trembler le soleil. J'ai soif de cette eau-là, dit le petit prince, donne-moi à boire. Et j'ai compris qu'il avait cherché. J'ai soulevé le seau jusqu'à ses lèvres. Il but les yeux fermés. C'était doux comme une fête. Cette eau était bien autre chose qu'un aliment. Elle était née de la marche sous l'étoile, du chant de la pluie, de l'effort de mes bras. Elle était bonne pour le cœur, comme un cadeau. Lorsque j'étais petit garçon, la lumière de l'arbre de Noël, la musique de la messe de minuit, la douceur des sourires faisant ainsi tout le rayonnement du cadeau de Noël que j'ai recevé. Les hommes de ce toit, dit le petit prince, cultivant 5000 roses dans un même jardin, et ils n'y trouvent pas ce qu'ils cherchent. Ils ne le trouvent pas, répondis-je. Et cependant, ce qu'ils cherchent pourrait être trouvé dans une seule rose ou un peu d'eau. Bien sûr, répondis-je. Et le petit prince ajouta, mais les yeux sont aveugles. Il faut chercher avec le cœur. J'avais bu, j'espérais bien. Le sable releva toujours les couleurs de miel. J'étais heureux aussi de ces couleurs de miel. Pourquoi fallait-il que je cède la peine? Il faut que tu tiennes ta promesse, me dit doucement le petit prince, qui, de nouveau, s'était assis auprès de moi. Quelle promesse? Tu sais, une muselière pour mon mouton. Je suis responsable de cette fleur. Je sortis de ma poche mes ébauches de dessin. Le petit prince les aperçut et il dit en riant, des baobabs. Ils ressemblaient un peu à des cheveux. Oh! Mickey était si fier de baobabs. Ton renard, ses oreilles,
Elle ressemblait un peu à des cornes. Et elle s'entorse longue. Et il rit encore. Tu es injuste, petit bourg. Je ne savais rien dessiner que les bois fermes et les bois ouverts. Oh, ça ira, dit-il. Les enfants savent. Je crayonnais dans un musée hier, et je le cœur serre la lui donna. Tu as des projets que j'ignore. Mais il ne répondait pas. Il me dit, tu sais, ma chute sur la terre, ça en sera demain de l'anniversaire. Puis après, en silence, il dit encore, j'étais tombé, tu es paré d'ici, et il rougit. Et de nouveau, sans comprendre pourquoi, je prouvais un chagrin bizarre. Cependant, une question me vint. Alors, ce n'est pas par hasard que la matinée où je t'ai connu, il y a 8 jours, tu t'es promené comme ça, tu seul, à mi de tous les jeunes habitants. Tu retournais vers le point de ta chute. Le petit prince rougit encore, et j'ajouta en hésitant. À cause peut-être de l'anniversaire, le petit prince rougit de nouveau. Il ne répondit jamais aux questions. Mais quand on rougit, ça signifie oui. Ce n'est pas ah, lui dis-je, j'ai peur. Mais il me répondit, tu dois maintenant travailler, tu dois repartir vers ta machine. Je t'attends ici, reviens demain soir. Mais je n'étais pas rassurée. Je me souvenais du renard. On risque de pleurer un peu si l'on est laissé apprivoiser.